بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. 16-гӀа аят, قوله تعالى, АллахӀа йоах: وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون. ЯхӀудаша аьлар, йоах АллахӀа, жугташа: Ӏузайр АллахӀа воӀ ва, аьнна, سبحانه وتعالى. Христианаша аьлар, йоах, Масихь АллахӀа воӀ ва, аьнна, Ӏийса пайхамар, عليه السلام, سبحانه وتعالى. ТӀаккха жугташа иштта аьннад, христианаша иштта аьннад. Цар багара арадоала дешаш мара дац уж, йоах АллахӀа, цар дош мара дац из. Хьалха дӀабахача керастал деш наха тара ба уж, йоах. АллахӀа боабулба уж, то есть АллахӀа наӀалт хилда царна, мишта дӀахьовзабаьб уж бакъдолча хӀаманах. То есть жугташа массанена йоахац Ӏузайр АллахӀа воӀ ва, аьнна. Царна юкъера цхьа тоаба хиннай из, Ӏузайр АллахӀа воӀ ва яхаш, سبحانه وتعالى. ТӀаккха массанега АллахӀа яхӀудаш йоах аьнна алар бахьан фуд аьлча, юхе мел висар хӀама ца оалаш Ӏер бахьан долаш, массанега цхьатарра из цар аьннар санна, тӀадихьад из, хӀана аьлча вож йист ца ховш Ӏийнараш малаш ба, цу хӀамана раьза болаш, цунна тоам баьраш ба уж. Цудухьа укхунах вай кхетар фуд, цхьацца болча наха нагахьа санна хьарам хӀама е керастал деш хуле, нагахьа санна вож баге дакъийла багӀаш хуле, Ӏазап доагӀе, моллагӀа хӀама царна тӀакхоаче, цхьатарра кхача йиш йолаш да царна АллахӀагара. ХӀана аьлча, амар-нахьи ца деш уж багӀар бахьанца. Масала, цхьан мехка, моллагӀа мехка, бусалба наьха мехкашкара латташ дола хьукмаш а, тӀагӀутски хьукмаш а, кераста хьукмаш а, уж латташехьа, цхьаккха дац оалаш, юхе мел багӀараш Ӏийча, цхьаккха хӀама дӀа а ца оалаш, из хьукам дӀадаккха а ца гӀерташ, е цунах духьал дола дош а ца оалаш, уж багӀаш хилча, цу хӀамана шоай молчани царна тоам бу цар, тӀаккха АллахӀагарга Ӏазап доагӀаш хуле, цхьатарра да йиш йолаш ба уж. ЧӀоагӀа бусалба нах кхера безаш, лоравала безаш хӀама да из. ТӀаккха цар багара арадоала дешаш мара дац уж, йоах. То есть цхьаккха основани йоацаш, цхьаккха довод йоацаш, шоашкара дагадеха, шоашкара придумать даь дешаш да цар уж, багара арадоалаш мара кхы дӀа хӀама дац царгахь. Хьалха дӀабахачарга, хьалха дӀабаха болаш бола кераста нах, царна тара ба-кх уж, йоах, цу хӀамангахь. То есть цхьацца бола Ибн Ӏаббас, цхьацца болчар, رضي الله عنهما, тара ба уж яхар, то есть Къатадас аьннад, رحمه الله, христианаш тара ба аьнна жугташта цу дешагахь. То есть жугтий хьалхе баьхка бий цар, йоах, Ӏузайр АллахӀа воӀ ва аьнна, سبحانه وتعالى. ТӀаккха христианаша а, йоах, тоже царна тӀехьа баьхка болаш бола, цар а цу тайпара керастал юкъе даьккхад, Ӏийса ва аьнна иштта АллахӀа воӀ аьнна, سبحانه وتعالى. ТӀаккха тара ба уж, йоах. Цхьацца болчар шаккхе уж а тара ба, йоах, дӀабаха керастал даь болаш бола наьха. То есть керасталгахь тара ба уж, хьалха дӀабахачар леладаьдар уж мо керасталаш. ТӀаккха цар из аьнна дола хӀама бахьанца, из цар даь керастал бахьанца, то есть керастал, из мо долаш дола керастал, из мел бӀеха керастал да, АллахӀ цунна мел чӀоагӀа раьза вац, хьагу вайна АллахӀа царех аьнна долча хӀаманца. قاتلهم الله, АллахӀа наӀалт хилда царна, АллахӀа боабулба уж аьнна, АллахӀа ше йоах царех. Ибн Ӏаббаса йоах иштта да цун маӀан аьнна. Къуръан чу хьа мел денаш дола قاتل аьнна, قتل яха дош لعن аьнна маӀан да цун аьнна, то есть наӀалт кхайкадеш да из, хӀара цу тайпара хьадена дош. أنى يؤفكون, ай мишта дӀахьовзабаьб уж, мишта дӀаберзабаьб уж бакъдолча хӀаманах, бакъдолча хӀаманах мишта дӀахьовзабаьб уж, цу тайпара къамаьл деш. ТӀаккха 31-гӀа дола аят, 31-й аят, قوله تعالى: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. ТӀаккха шоай ахьбараши рухӀбанаши лаьцабар цар, йоах, лаьцабар яхар, то есть даьлий баь лаьцабар цар, АллахӀ воацаш. Иштта Марьям воӀ Ӏийса а лаьцавар цар, Ӏалайхиссалам, даьла ваь шоашта. То есть ахьбараш малаш ба? Ахьбараш жугтий Ӏаламнах ба. Ахьбараш жугтий Ӏаламнах ба. ТӀаккха рухӀбанаш христианера Ӏаламнах ба. РухӀбанаш христианера Ӏаламнах ба. То есть Ӏалам саг ва из христианин, царна юкъера Ӏаламнах, царех рухӀбанаш оал. ТӀаккха в то же время уж малаш ба, поклоняться деш, цхьа иштта уединиться даь, цхьа иштта молельни яь шийна, наха дӀакъаьста, Ӏибадат деш, хьакъаьста моттиг йолаш волаш вола саг ва из. Цар учёный ва из. Ахьбараш жугтий учёныш ба. ТӀаккха уж шоаш даьлий баь лаьцабар цар, йоах. Даххьакагара доагӀа, имам ТӀабарис йоах, рахьимахӀуллахӀ, Даххьакагара, Даххьакас аьннад, рахьимахӀуллахӀ. То есть ахьбараши рухӀбанаши лаьцабар цар, яхар, то есть قراءهم وعلماءهم, шоай Ӏаламнахи шоай чтецаши даьлий баь лаьцабар цар. То есть, يعني سادة لهم من دون الله, АллахӀ воацаш шоашта аьлий баь лаьцабар цар уж, царна мутӀахьа хулаш, АллахӀа Ӏаьса хулаш дола хӀамашкахьа, цар шоашта хьанал даьр хьанал деш, АллахӀа хьарам даь долаш дола хӀама, цар хьарам даьр хьарам деш, АллахӀа хьанал даь долаш дола хӀама. ТӀаккха онах лаьца массабола тафсир, муфассираша хьакхоллаш, аята тафсир долча метте хьадис да, عن عدي بن حاتمагара رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي عنقي صليب من ذهب، فقال: يا عدي، اطرح هذا الوثن من عنقك. قال: فطرحته وانتهيت إليه وهو يقرأ في سورة براءة، فقرأ هذه الآية: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. قال: قلت: يا رسول الله، إنا لسنا نعبدهم. فقال: أليس يحرمون ما أحل الله فتحرمونه، ويحلون ما حرم الله فتحلونه؟ قال: قلت: بلى. قال: فتلك عبادتهم. Ӏадий ибн Хьатимагара дийца хьадис да, пайхамара сахьаби ва ер, радияллахӀу Ӏанху, христиан хиннав из, иман диллад цо. Со пайхамар волча дӀатӀавахар со, йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, са фортагӀа дошо жӀарг доаладар, крест уллар са форта. ТӀаккха аьлар сога, йоах, пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Ва Ӏадий, – аьнна, – я Ӏадий, – аьнна, – Ӏокхесса ер жӀарг, Ӏокхесса хьай фортагӀа доаллаш дола», – аьнна. То есть Ӏокхесса из, аьннад. Из ма аьллинге Ӏокхессар аз, йоах. Ӏокхесса со дӀатӀакхаьчачул тӀехьагӀа, то есть хьатӀакхачалехь уже аьннад из пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цо хьахов вайна, وانتهيت إليه, дӀатӀакхаьчар со тӀаккха. То есть воагӀаш бӀаргавайна, бӀаргадайначул тӀехьагӀа, хьахов вайна пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из мо долаш дола хӀама, мункар долаш дола хӀама хувцаргахьа сиха хиннарг. То есть хьатӀакхачалехь, хьатӀа шийна бӀаргадайначул тӀехьагӀа Ӏокхесса, аьннад цо. ТӀаккха ер хьатӀакхаьчав из, Ӏокхесса, хьатӀакхаьчача, йоах цо, ший пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ер аят дийшаш воаллар, йоах, цо ахьбараш, рухӀбанаш даьлий баь лаьцабар цар, АллахӀ воацаш, аьнна. ТӀаккха аз аьлар, йоах: «Я РасулаллахӀ, – аьнна, – ва АллахӀа элча, – аьнна, – оаха-м дацар царна Ӏибадат», – аьнна. То есть АллахӀа ма йоахий цар шоай даьлий баь лаьцабар, оаха царна Ӏибадат-м дацар, йоах. То есть шоай христианаш волча хана, христианаш я, шоай учёнашта, шоай чтецашта, шоай лакха латташ болчарна, оаха царна Ӏибадат дацар, йоах. ТӀаккха пайхамара аьлар, йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «АллахӀа хьанал даь долаш дола хӀама хьарам дацарий цар? ТӀаккха цар оаш хьарам дацарий?» – аьнна. То есть АллахӀа хьанал даь долаш дола хӀама цу учёнаша хьарам даьчул тӀехьагӀа, из хьарам даь царна тӀехьа дӀадолхацарий шоаш да из? ТӀаккха цар хьанал даь долаш дола хӀама, АллахӀа хьарам даь долаш дола хӀама, из хьанал дацарий оаш? ТӀаккха дар, аьнна, иштта дар из, аьнна. Из да-кх из Ӏибадат, аьннад пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из да-кх из Ӏибадат. То есть АллахӀа де аьнна дола хӀама противоречие еш, жопаш хьателе нагахьа санна Ӏаламнаха, царна хӀаьта АллахӀа яхар дита-дита, царна тӀехьаваьнна дӀаводаш хуле саг, цунах Даьла ваь лаьцав цо. АллахӀа элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ӏаламнаха ясно хьайоах из белгала. ТӀаккха Хьузайфат ибн Яманага, радияллахӀу Ӏанху, пайхамара сахьаби ва-кх ер, цунга аьнна хиннад: «أرأيت قول الله اتخذوا أحبارهم», яхаш дола аятах фу хет хьона, аьннад. قال, аьлар, йоах, Хьузайфата, радияллахӀу Ӏанху: «أما إنهم لم يكونوا يصومون لهم ولا يصلون لهم، ولكنهم كانوا إذا أحلوا لهم شيئا استحلوه، وإذا حرموا عليهم شيئا أحله الله لهم حرموه، فتلك كان ربوبيتهم. Фу хет хьона, укх аятах аьнначул тӀехьагӀа Хьузайфата йоах, رضي الله عنه, уж бацар шоана, йоах, царна марха кхоабаш, цу шоай учёныш бий шоай дийшача наха, царна марха кхоабаш, царна ламазаш деш, то есть царна сужуд деш, поклоняться деш, цу тайпара Ӏибадаташ деш бацар уж царна. Бакъда цар шоашта хьанал даь долаш дола хӀама хьанал дора цар, цар хьарам даь долаш дола хӀама, АллахӀа хьанал даь долашехь хьарам дора цар. Из дар-кх, йоах, цар рубубият, уж даьлий баь цар лувцар, из да-кх. Из да-кх шоашта цар господство лаьца, как господаш баь царех уж лелар, уж нах, простолюдинаш бий царех. ӀатӀаагара дийцад, رحمه الله, табиӀинех вола, عن أبي البختري цунгара, رحمه الله، قال, цо йоах: انطلقوا إلى حلال الله فجعلوه حراما، وانطلقوا إلى حرام الله فجعلوه حلالا، فأطاعوهم في ذلك فجعل الله طاعتهم عبادتهم، ولو قالوا لهم اعبدونا لم يفعلوا. АллахӀа хьанал даь долча хӀаманга, АллахӀа хьанал даь долча хӀама хьарам дора цар, йоах. То есть АллахӀа хьанал даь долча хӀама, дозволено даь долча хӀама цар, цу учёнаша хьарам да аьнначул тӀехьагӀа хьарам да аьле, нах дӀаболхар царга ла а дийгӀа. АллахӀа хьарам да аьнна дола хӀама, цу дийшача наха цар, Ӏаламнаха цар хьанал да аьнначул тӀехьагӀа, из хьанал дӀаболхараш АллахӀа аьннар дита дати. Из дар-кх, йоах, цар деш хинна царна Ӏибадат. Цар нагахьа санна учёныш, цар Ӏаламнаха аьннадаларе цу простолюдинашка, простой нахага, дийша боацачарга, Ӏибадат дала тхона цар аьннадаларе, цар даь хургма дацар из Ӏибадат, йоах. То есть, ясно хьайоах укхо, простолюдинаш, дийшача наха шоашка Ӏибадат де тхона, сужуд де тхона, марха кхаба тхона, ламаз де тхона аьнна аьнначул тӀехьагӀа де тугаргдац царна цхьан саго. Де тугаргдац. Сразу массабараш духьал болба. Бакъда цар шоай говзалца АллахӀа хьарам даь долча хӀама цар хьанал дича, АллахӀа тӀадилла дола жихӀад цар важиб дац из яхаш, кӀалтӀадоахаш, уж тексташ шоаш дийшача оагӀорахьа, шоай дийгӀа дийша беса цар кӀалтӀадаьхача, е АллахӀа хьукам доацаш кхыдола кераста наьха хьукам, кераста закон, из наха хьанал деш, хьарам долашехь, из леладеш бола нах, царна вслепую АллахӀа ясно Къуръан чу деррига хьааьнна латташехь, мухькам долаш, белгала долаш, двусмысленно доацаш, ясно долаш дола аяташ долашехь, хӀаьта цар яхар деш дӀаболхаш бола нах, АллахӀа де аьнна дола хӀама кӀалдуташ, шоашта даьлий баь лаьцаб цар уж. Вай яхац из, укх Ӏаламнаха йоах из, аято йоах из, пайхамара хьадисо йоах из, صلى الله عليه وسلم. Иштта Хьасанул Басрига йоах, Хьасанул Басрис, رحمه الله, даьлий баь лаьцаб цар яхар, то есть في الطاعة, мутӀахьа хиларгахьа, то есть царна полностью, царна мутӀахьа хиннаб уж, царна мутӀахьа хиларгахьа уж даьлий баь лаьцаб цар. Ибн Ӏаббаса, رضي الله عنهما, йоах: زينوا لهم طاعتهم, шоашта мутӀахьа хилар хоза даьдар цар. То есть наха приукрасить даьд цар шоашта мутӀахьа хилар. То есть до такой степени приукрасить даьд цар, что цар дӀааьнначул тӀехьагӀа моллагӀа хӀама наха уже цар яхар хьаэц. Ай, АллахӀа йоах хьона ер хьа аьнначул тӀехьагӀа, хьо кхоалагӀа вола саг, левый саг дӀатӀаваха царга аьнначул тӀехьагӀа, царна шоай яхаш, шоаш бийш бола Ӏаламнаха, шоаш бийш бола дийшача наха мара яхар хьаэца тугаргдац цар, АллахӀа йоах аьнна аят дӀахьийкхача, из хьаэца тугаргдац цар, хӀана, вокхачар сов чӀоагӀа царна из хоза даь. Ибн Ӏаббаса аьннача беса хоза даьдар цар шоашта подчинени хилар, цу наха шоашта подчиняться дергдолаш. ТӀаккха, естественно, вокхачар уж даьлий баь лацар да. ТӀаккха иштта Ӏаламнаха, вон тафсир деча метте кхыбола Ӏаламнаха тафсиргахьа йоах. Ӏибадат фуд? Ӏибадат да АллахӀа Къуръан, Къуръанаи пайхамара, صلى الله عليه وسلم, суннатаи тӀехьаварзар. Из да шарӀ, из да закон. ТӀаккха жугташи христианаши шоай учёнаши, шоай дийша нах даьлий баь лаьца бацар уж в вопросе акъиды, то есть в вопросе убеждения, уж даьлий баь лаьца бацар, то есть обожествлять баь бац цар уж. То есть шо божество я яхаш лийнна бац уж царех. Е ламаз де тхо, марха кхаба тхо яхар хуле, царна поклоняться деш, царна сужудаш деш лийнна бац уж. Иштта лийнна бац уж, духхьал подчинени хиннай цар, цар хьанал да аьннар хьанал деш, цар хьарам да аьннар хьарам деш, цар яхар деш хиннаб уж вслепую, цунах АллахӀа из мара цар деш хинна доацашехь, فقد حكم الله سبحانه عليهم بالشرك في هذه الآية. Укх аятагахь АллахӀа царна хьукам даьд уж ширк да аьнна, из хӀама, уж мушрикаш ба аьнна. ТӀаккха Ӏабдуллахь ибн Мубарака аьнна йола цхьа байт я, стих я, رحمه الله: «وهل أفسد الدين إلا الملوك وأحبار السوء ورهبانها». Ер дин дохадаьдий паччахьаши, во болаш бола Ӏаламнахи, учёныш мара. То есть цар мара дохадоагӀий ер дин, йоах цо, то есть ер дин дохадеш бараш, ер деррига хӀама тохадеш бараш малаш ба? Правителаши, учёнаши, царна уллув латташ бола. То есть шоаш дегӀа дезал оагӀорахьара хӀама кӀалтӀадоагӀаш, преподносить деш наха, тӀаккха вувшаш, царех цхьа хӀама хеташ, ладувгӀаш, царех даьлий баь, вслепую цар яхачунна тӀера бала тугаш хилац. Иштта цхьаькха тафсиргахьа قال صاحب المنار: АллахӀа жугташти христианашти юкъе юкъ гулъяьй, то есть цхьатарра лаьрхӀаб уж, сенгахь? «في اتخاذ رجال دينهم أربابا بأن أعطوهم حق التشريع فيهم». Шоаш юкъе болаш бола уж дийша нах, уж нах бий, шоаш юкъе латташ бола, хьалхе латташ бола нах, хьалха латташ бола нах. Уж даьлий баь лаьцар цар, аьнна, АллахӀа, царех цхьатарра аьлар. То есть христианех, жугтех аьлар из АллахӀа иштта. Лаьцабар цар даьлий баь. Шиннех аьлар из, хӀана? Общий уж, из шикъи, из вӀаштӀехьа дола куц, мала дар да, мала бахьан да царех из алар. Шоашта законодательство хьакъ дий, из полномочий, цу наха дӀаеннаяр цар шоашта хьалха баьхачарна. То есть шоай хьалха баьха бола наха, шоай учёнашта, шоай хьалха латташ бола наха, из полномочий дӀаенна хиннай цар حق التشريع, законодательство, шоашта юкъе любой закон Ӏооттар. То есть цар хьарам да аьннар хьарам деш, цар хьанал да аьннар хьанал деш баьгӀаб уж. Китаба тӀехьашка. Тахан бусалба наха леладеш дола хӀама даккхара, АллахӀа китаб доллашехьа, дӀабаха болаш бола сахьабаша, салафаша аьнна дола къамаьл доллашехьа, хӀаьта тахан хийла АллахӀа аьнна дола хӀама духьал долаш дола хӀама хьадувцашехьа, е АллахӀа хьарам да аьнна дола хӀама хьанал дича, е хьанал долаш дола хӀама хьарам дича, е АллахӀа важиб даь тӀадилла долаш дола хӀама важиб дац яхаш наха дувцаш хилча, хьалха латташ болча Ӏаламнаха, керте латтачар, царга ладувгӀаш хул уж, вож дар дита а дите, шоашта царех даьлий баь. ТӀаккха, «وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا». Царга амар ма даьдацар АллахӀа цхьан АллахӀа мара Ӏибадат де аьнна. То есть цхьан АллахӀа мара Ӏибадат де аьнна амар ма даьдацар царга. Из мара ма дацар царга де аьннар. ТӀаккха, يعني به: «وما أمر هؤلاء اليهود والنصارى الذين اتخذوا الأحبار والرهبان والمسيح أربابا إلا يعبدوا معبودا واحدا ويطيعوا إلا ربا واحدا دون أرباب شتى، وهو الله الذي له عبادة كل شيء وطاعة كل خلق، المستحق على جميع خلقه الدينونة له بالوحدانية والربوبية». АллахӀа шийна цхьаннена мара Ӏибадат де мара ма аьннадацар царга, то есть цу жугташка, христианашка, массадолча адамага из мара ма дацар царга аьннар, цар шоай учёнаши, Ӏийса пайхамар, Ӏалайхи ссалам, Даьла ваь лаьцар цар, цхьан АллахӀа мутӀахьа хила, цхьан АллахӀа Ӏибадат де тиганцар цар. Духхьал АллахӀа шийна цхьаннена мара Ӏибадат ма де аьнна доллашехьа. Иштта АллахӀ ва-кх из духхьал деррига Ӏибадат шийна долаш, еррига подчинени шийна йолаш. То есть وطاعة كل خلق, массадола халкъ полностью подчинени АллахӀа хила дезаш да. Полностью дин АллахӀа хила дезаш да. ЦаӀ варгахьа, рубубиятагахьа, то есть господствогахьа, божественностагахьа, массайолча оагӀорахьа АллахӀ цаӀ ве везаш ва, шарӀангахьа цун хьукам, деррига хӀама АллахӀ цаӀ ве везаш ва. То есть АллахӀ цаӀ ва аз яхаш, саго ширк дац аз яхаш, цул тӀехьагӀа саго кхыдола ширк деш хуле нагахьа санна, тахьаккумгахьа ширк деш хуле. То есть АллахӀа доацача долча законагахьа цо судиться деш, судиться дӀатӀавужаш царгахьа судиться деш, из хьукам дозволять, уж мо хӀамаш леладеш хуле, АллахӀ цаӀ ве вац, уже ширк деш ва из укхаза. То есть ширк в законодательстве деш ва из, мушрик ва из. Укхаза АллахӀ воацаш вола дӀа идолашка кхайкаш вола саг мушрик хиларах тара, ер мушрик хул. То есть ширка разновидносташ я цун, тайп-тайпара ма дий ширк. Цхьа ширк мара керташ латта йиш доацаш санна хета йиш яц бусалба сага. Ширкаш тайп-тайпара да. ТӀаккха иштта АллахӀа китаб дита-дита, шоашка де аьннар кӀалдуташ, шоашка ма де аьннар хьалеладеш, шоашта хьалха латташ болча наха яхар деш, АллахӀа китаб дита-дита, Абул-Ӏалия яхаш вола Ӏалам саг ва йоах, رحمه الله، عن ربيع بن أنس عن أبي العالية, укх аятах лаьца йоах цо. Цу РабиӀ ибн Анаса йоах, Абул-Ӏалияга хаьттар аз йоах, мишта хиннад цар рубубия аьнна. ТӀаккха из белгалдоаккхача метте йоах цо: АллахӀа китаб дита-дита, шоаш нахьи даь хӀама, амар даь хӀама дита-дита, فاستنصحوا الرجال, нах бий, къонахий, то есть хьалха латташ бола нах, шоашта хьалха баьха болча нах, царга насихьаташ лаха болабелар уж йоах, то есть царца дагабола болабелар уж, царга цар дагаболаш, царгара советоваться де болабелар уж царца царна. ونبذوا كتاب الله وراء ظهورهم. Шоай букъ тӀехьа тассар цар китаб АллахӀа. سبحان الله, тахан наха АллахӀа аьнна дола хӀама доллашехьа, цун элчано аьнна дола хӀама, صلى الله عليه وسلم, доллашехьа, никъ белгал боллашехьа, пайхамара аьнна бесса, صلى الله عليه وسلم, ليلها كنهارها, укх дингахьа бийса ди долаш санна, иззал ясно долаш, белгал доллашехьа дин, АллахӀа аьннар бе ясно доллашехьа, хӀаьта а нахаца, хьалха латташ болча нахаца советоваться де болабеле, цар аьннар мара хьаэца ца тугаш, АллахӀа китаб букъ тӀехьа тасса, иштта тесса латташ дуккха халкъ да тахан бусалба наха юкъе. ТӀаккха уж нах шоашта даьла бе луц цар. ТӀаккха дӀахо йоах АллахӀа, قوله تعالى, 32-й аят: يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. Царна лов цу кафирашта АллахӀа нур Ӏодоаде лов царна шоай багенашца, то есть шоай багенашца АллахӀа нур Ӏодоаде лов царна. АллахӀ раьза вац, АллахӀ ший дин, ший нур хьакхоачаш деча мара кхы раьза хургволаш вац, АллахӀ раьза вац ший дин, нур, ший свет хьакхоачаш еча мара. Кафирашта из ца дезе. То есть кафираша, тафсир деш йола Ӏаламнаха, кафираша укх дингахьа, е дин полностью дӀадаккха гӀерташ къахьегаш ба уж, укх дингахьа долаш дола ахькамаш, законаш, шариӀат ахькамаш, шариӀат законаш, лакха долаш дола ала шариӀат законаш, ахькамаш дӀадаха гӀерт, уж стереть де гӀерташ полностью. Пайхамар дахьаш вийнаш вола, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, уж ахькамаш дийша стереть де гӀерташ. Шоай дешашца, шоай дийха долаш дола, шоай багара хьаартуш дешашца, то есть укх хьахайт вайна, укх тафсиро, физически доацаш, шоай информационни оагӀорахьара е дина нур Ӏодоаде гӀерташ, е шарӀан хьукам стереть де гӀерташ. То есть тахан цар фу ду, цу кераста наха цар еррига метод я-кх хьалхарниг цар хьайоагӀаш йола кафирий. Шоай информационни оагӀорахьара шарӀ стереть де гӀерташ полностью. То есть шоай дар юкъе доаккхаргда цар, шоай закон, демократия, конституция, еррига законаш юкъе доахаргда цар. Цхьацца полномочия дӀалургья цар бусалба наха, сов чӀоагӀа гуш болх боацаш, е сов чӀоагӀа ераш духьал болх боацаш. Цхьа кӀезига хӀама лургья царна, жӀалин тӀехк тоссаш санна, цхьа хӀама леладайтаргда цар кӀезига. Цхьа шоай шарӀ леладеш санна наха хетаргдолаш. А на самом деле царна лакхе латташ йола закон, деррига хӀама шоай хьукам хургда цар. ТӀаккха цхьацца дола хӀамаш акхарна дозволять деш, барт болаш акхарца, иштта говзаллаш гучайоахаш шоай багенашца, шоай законаш Ӏодехкаш, внедрять деш бусалба наха юкъе, АллахӀа шарӀ постепенно юкъера, бусалба наха юкъера стереть де, дӀадаккха гӀерташ, Ӏодоаде гӀерташ АллахӀа нур, Ӏодоаде гӀерташ. Бакъда доалургдац царна цӀа. ӀодоалургдацЦарна, АллахӀ ший нур кхоачаш ца дича раьза хургволаш вац. АллахӀ кхоачашдергдолаш ва обязательно. Кафирашта из ца дезе. ТӀаккха из цхьаькха укх аятагахь вайна хьакхетаду вай, نور الله, яӀни АллахӀа шийга далад, то есть шийга относить деш аьннад нур, то есть свет АллахӀа аьнна. Свет АллахӀа аларгахьа цох хьахов вайна, из Ӏодоаде гӀертар реально фуд из, бегаш мо хӀама мара дац из. То есть ловзар да из. Из хьо мел чӀоагӀа Ӏодоаде эттача, дилла хӀама дац из. ХӀана аьлча, из Ӏодоаде гӀерташ бола нах, шоаш цар цели чакхъяргйолаш яц. То есть просто АллахӀа нур аьнна даларе, кхыча тайпара хургдар из. Но АллахӀа ший нур аьнна, шийга относить деш из нур аьнна алар, шийга относить деш алар, цох хьахов вайна, из нур Ӏодоаде гӀертар тешаме, нереально хӀама да из, хила йиш йолаш хӀама дац. ТӀаккха цхьаькха цу аятагахьа вай кхетар фуд, «ويأبى الله إلا أن يتم نوره», ший нур кхоачаш ца дича раьза хургволаш вац АллахӀ. То есть кхоачашдергдолаш да цо обязательно ший нур. То есть кхоачашдар яхар полноценно хьадергдолаш да цо кхы а. Полноценность сенгахьа оал, итмам яхаш дола дош Ӏарбий меттагахьа «مؤذن بالزيادة والانتشار», совдалар хьахайташ дош да из. То есть АллахӀа аьннадац цига чу: «ويأبى الله إلا أن يبقي نوره», ший нур дит ца дитача Ӏергволаш вац АллахӀ. То есть ший латтача бесте сохранить ца дича Ӏергволаш вац аьнна, аьннадац цига чу. То есть кхы АллахӀа хьасовдоаккхаргда из, йоах цо, ший. Хьасовдоаккхаргда из. То есть цох хьахов вайна, из АллахӀа нур, не то что АллахӀа сохранить дар, из Ӏодоаде гӀертар вообще нереально долга. Кхы цу тӀа совдергдолаш да из. То есть распространяться дергда цо, постоянно дӀа-хьа даржаргда из. Укх аятагахьа цхьаькха вай кхеташ дар фуд тӀехьара? АллахӀагара чӀоагӀо я ер, ежал. «فالآية الكريمة وعد من الله تعالى للمؤمنين بإظهار دينهم وإعلاء كلمتهم لكي يمضوا قدما إلى تنفيذ ما كلفهم الله به بدون إبطاء وتثاقل». Укх аятагахьа АллахӀа чӀоагӀо я хьахайташ вайна, ший дин лакхдоаккхаргдолга, ший дош лакхдоаккхаргдолга, бусалба нах, значит, бусалба нах, иман дилла нах, цар дош лакхагӀа хургдолга, цар дин лакхагӀа хургдолга хьахайт вайна АллахӀа укх аятагахьа, уж дӀахо дӀагӀоргболаш, юха ца боалаш, е медлить ца деш хуле, кӀезига тӀехьашка ца боалаш, АллахӀа шоашта тӀадилла дола хӀама кхоачашдергахьа, царна обещани я укх аятагахьа. То есть йоккха обещани я укх аятагахьа действительно иман диллача наха. АллахӀа ший нур, ший дин сохранить дергда из, йоах. То есть са нур аьнначул тӀехьагӀа АллахӀа уже хов вайна тешаме из дӀадоаккхалургдоацалга. Уже стимул я иман диллача наха къахьега аьнна. ШоллагӀа йола стимул: АллахӀа дӀа-хьа доаржадергда из, йоах, кхы а чӀоагӀа. Кхы а полноценно хьадергда из. То есть просто цхьан метте сохранить дергда из, йоах цо. Кхы а наоборот, хьасовдоаккхаш дӀа-хьа доаржадергдолаш да из. «إلا أن يتم نوره». ТӀаккха цох хов вайна, из шоллагӀа йола стимул я иман диллача наха, кхы ба из чӀоагӀо я из АллахӀа еш йола, е дин дӀа-хьа даржаргдолга. Цудухьа бусалба нах хийца вал шек боацаш къахьега дезаш мара бац, «ولو كره الكافرون», кафирашта из ца дезе. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.